chitini phai krener kep ani kang sampor phai piapor ITI adon rialong ITI Rongmongve lapen adungarai arong animarli tum chilangsi WKSA tum thangalam chini ni pin pen ITI aphan red light area pu kipang dak pona puthak ning kang samse kachipaklang Nini angbong Karbi Aron ateng dianang chuhang nangji kali pulotangte lamhoi ki pija phansi chisik lo pusi ningje Kidam tani Women Karbi Students Association tum phirangkya mai ingni pen diphuang kang palong pledim red light area pu amen pangdak pondo laso puthak amen ki klang dun rok ITI arar tum tami ning kang samse lam thi chipaklang pon phirangkya mai long ITI Rongmongve animarli atum pen ki pachini ke ITI Rongmongve ahawar lom pinangan kit hekire tumdu sitami ahok helam pen rara hongjai long lapuson ki junoda alam thi WKSA pen pangdak ponke chok chipik alam rupusi ningji lasini niang bong Karbi Aron ateng dia nang chuhang nang ji pusi ki hang pedu lapen laso pen dia nang chuhang hi lipute law and order antami lamhoi pidam nang kokku puta ningji thun no nang ke jo joine lo la si ilitum ITI ria rongni do ITI rong sidon lapen ITI Rongmongve ilitum rongni celeng pet pen si nong no dak ITI isi school aphan se alang tum la WKSA tu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pinike lamboy kachivoy dun lo la si ilitum aphan la so nong no nang kipi ke ilitum ka charjuno de ka hala ka chiplanga bang ko malone ka ala ITI ria phan ma durlang so ria phan punon ha tarlang so ria phan punon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum chedon dun tung te nonon yang sama por jonitum ITI along kecing rumah theke la hendo ke damtang akapre kamuni datum na kamno ke cuklem panajok jo la area plia phan alang tum nong no nang ju det lo tara langso ITI luru langso matipung nitum aphan nong no nang ki jo posi pini ani nitum press meet hang nang kok lo nitum clarification chipi nang kok lo athema nitum ITI ke parong nido nitum Rongmongve ta ITI puri lo la pente la dak rong chidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke ajha atum ka heng nodo ta hai piniar ni ke nitum pladak red light area pu gipo bangke nitum charjun la pente la so arjuno dak alam apor nitum ke tiata nitum ke la so alam phanke nitum ke diaun athema nitum Rongmongve ta ki thega tum do ki re tum do ki to tum do saru sar hangamundi do gangbura do tapende rong chidonta saru sar hangamunita do ki thekere tum ta do sarlar sar phisar puta do aklemang phari soe jang ki charli tum do o aposi nitum koson sila swalam aphan nitum karjuding unpo WKSA tum alang tum yong se ahok pet ke hing no alam alang tum thek long pa melo pulote amuni daphana alang tum nep mot nep pen alang tuming sai pa menon alang tum ta thek se reset pusi alang tum ta isia hongothon ke chikurilo alang tum WKSA komiti ke chiseng lo la silaso komiti ke chiseng alogot alang tum bang kadu ka ve phan hing no alam ningje nangji la pen ka hing no ki punangji pu alang tum isia komiti pen la pusa ronave komiti ki seng bostu bang ke la ke non le komiti alang tum ki seng chot kali la ke komiti bostu ke hakku pen tado ajar hongothon atum tado sitame dipuang kang along laan ladak ke Karbi Aron ke a headquarter dim lo sitame red light area pucok a hongothon tanang kubang welang News report Karbi Long Life